le launga le swafa mamalu le tu le tama le alo ma le nganga sa. Amen. Awane e whaafiti se mea le lei i e ua tatau i ai. Ia ua e mawhai o na whaia. Whai upu e luas funu malfitu. O whai ma matua o ma whauwhaunga. Mai le tusi sa tātou whai tauina ma whaalongo i ai. Manatu au tūla o le nei tai au mo tātou e whapea. Ia whai se ngā luenga le lei i le nei asu. Do a good deed today. Ia whai se ngā luenga le lei i le nei asu. O lo o iai se whaatinonga po se whaitaita inga. O lo o mātau pia i antunu mamau. O le whai o se ngā luenga le lei mo le isi tangata. E tusa lava e a le māsani fo iai. Pay it forward. O se whaitaita inga o lea whaatinonga. Me ai alu e whaatau i se whale ainga. E mawhai ona e whai atu i le whaatau o loa. O le a e totongi ina le mea ai. O se tina, po se tama, po se whanau fo. O lo o muli mai tua le lenga. E au noa ma se iloa o le nata ngata. O lo ngā luenga. E wha lilo. O le wha moe. Ia e whai se ngā luenga le lei mo le nata ngata. Ai maua fo i le nata ngata o le anganga e whai fo iai se ngā luenga le lei mo le isi tangata. Ia solo atu ma ia maua le anganga o le loto alofa. Loto fesosoani tangata uma. Awa o ngā luenga le lei ia. E mawhai ai o ne suia ai fo i langona o le tangata. One small good deed you do for someone else could make their day, or even better, could change their lives. Pau lava le vaivainga ma le whaanonoanga. O le whaatinonga o ngā luenga le lei po le pay it forward. Ua whaatino ma whaoso fia le tangata. Pe ato o tele tangata o lo o vava ai mai. Te me pu e ai lunga o le video. E ave lunga le Facebook, le YouTube o le TikTok. Ina ia maua ai le vi inga o le tangata. Ai a le pu e ina pe vava ai atu le to o tele o tangata. E o le ai fo i se ngā luenga le lei e whaatino. O le tā ua la o le tusi o le poto e pei ana tātou whaitawina. Whai mo tātou matua e whai mai. Awa nei e whaafiti se mea le lei i e ua tatau i ai. Pe a ua mawhai o na whai. A sau fo i le lua te tua oi e mana umia se mea vatu ai whai se i o tai au. Au lo o iai lava le mea ia te oe. O lona winga. O e le whaia se ngā luenga le lei. O le mea le nā o le tau o le whaitongo fiti e leanga. Ia pole ai ufo. O le whiau o le nei asu. Po o le lu i tau foi. Whai se ngā luenga le lei. E tusa lava pe la ititi ma whātau wa. Ai ia le lei. Aua foi e te Filipo o ai o le a whai i ai. Po le whai whiau. Awa au sosoani ti a kono. Tangata o le kālesia. Le matai po le tau le lea. O le tama po le teine matua pe talavou. E le tāua. Ai tāua. O le whai se ngā luenga le lei. O le ngā luenga alofa. O le ngā luenga fisosoani. O tātou malama fu. O le lua te tua oi. E le na o le tangata tua oi whale. Le ai. E au fia o mau ainga.
o mai masani o nuu antu nuu mai kalesia e au fia tu ai fu le ave pas tangata lo nofo au tafa i lunga pasi po lunga leva tangata ua tu le lainga to tonu falo oloa po tonu le bank o faya onga matamaiti a onga matanga luenga o malo pisinisi ai meise fo i fale finga luenga tangata umana i fai ai se ngā luenga lelei i le nei asu ele to i ai se teimi e to i fai ai awa ele loa tātou pe to e maua se avanoa e fai ai se ngā luenga lelei mo le isi uso a tangata. So don't wait. Awa la e te whātali se i o le po. Pe o foi le aso a tai au awa o le taimi lava le nei e te tau ai o na fai se ngā luenga lelei. Jesus Christ's greatest deed was not for recognition or money or fame. Who can get the most likes or most views? No. He did this good deed so that we all sinners gain salvation. O le whaatino ina o le ngā luenga lelei. O le o ngā tonu fo i lea o ngā luenga o Yesu Kirisu. O le ngā luenga lelei e ala i le whaoltanga. E le i totongi ina. E le i pue ina fo i lunga o le TV po le video. E le i whaatino fo ina ia vi ia ai o ia. Au se ngā luenga lelei sa whaia ina ia ola ai oe. Ola mau e tātou uma le whaoltanga. Ia tātou oli la. Ia tātou pepese ma aleluia. O no Yesu. Amen.